Jawa Barat merupakan salah satu provinsi di Indonesia yang memiliki cukup banyak kabupaten di dalamnya. Setidaknya ada 18 kabupaten di provinsi Jawa Barat ini. Beberapa di antaranya memiliki wilayah yang sangat luas. Dan berikut ini 5 kabupaten terluas di provinsi Jawa Barat. Lima, Kabupaten Tasikmalaya. Tasikmalaya berada di urutan kelima sebagai kabupaten terluas di Jawa Barat, dengan luas wilayah 2.551,19 km². Jumlah penduduk Kabupaten Tasikmalaya sebanyak 1.865.203 jiwa. Wilayah Tasikmalaya berbatasan dengan Garut di barat, Sumedang dan Majalengka di utara, Ciamis dan Pangandaran di timur, dan Samudra Hindia di selatan. 4. Kabupaten Bogor. Bogor menempati urutan keempat sebagai kabupaten terluas di Jawa Barat, dengan luas wilayah 2.710,62 km². Jumlah penduduk Kabupaten Bogor sebanyak 4,6 juta jiwa. Wilayah yang terkenal sebagai kota hujan ini merupakan salah satu penyangga ibu kota negara karena posisinya yang dekat dengan Jakarta. 3. Kabupaten Garut. Garut merupakan kabupaten terluas ketiga di Jawa Barat dengan luas wilayah 3.074,07 km². Jumlah penduduk Kabupaten Garut sebanyak 2,4 juta jiwa. Selain menjadi kabupaten terluas ketiga di Jawa Barat, Garut juga menempati urutan ketujuh sebagai kabupaten terbesar di Pulau Jawa. 2. Kabupaten Cianjur. Cianjur berada di urutan kedua sebagai kabupaten terluas di Jawa Barat dengan luas wilayah 3.840,16 km². Jumlah penduduk Kabupaten Cianjur sebanyak 2,5 juta jiwa. Selain menjadi kabupaten terluas kedua di Jawa Barat, Cianjur juga menempati urutan ketiga sebagai kabupaten terluas di Pulau Jawa setelah Kabupaten Banyuwangi dan Sukabumi. 1. Kabupaten Sukabumi. Sukabumi menempati urutan pertama sebagai kabupaten terluas di Jawa Barat dengan luas wilayah 4.145,70 km². Jumlah penduduk Kabupaten Sukabumi sebanyak 2,7 juta jiwa. Selain menjadi kabupaten terluas di Jawa Barat, Sukabumi juga menempati urutan kedua sebagai kabupaten terluas di Pulau Jawa setelah Kabupaten Banyuwangi.